Хакасияда табығлар тузында 373 табығ орыннары тоғынған. Анаң оларны хайығда тудар пӧгіннең Халыхтар пірігістерінің кіні пӱӱл читінҷі чылы чонның сурыныстарын толдырған. Аны республикадағы Халыхтар палатазының табығ комитеті паза правительство хада пірге тӧстеен. Аның араласчыларының пірсі Сибирьдегі федеральный университеттің пӧлии полчатхан ХТИ-ның студенттері. Олар прайзы, 25 кізі, компьютер кистінде одырып, табығлар тузында кізілердең кірчеткен сурығларға нандырғаннар. Ағаа хоза закон хайыстырып, пірее сайбағлар полған тіп, хоп кірзӧк, сағба кірген орынзар парып, аны істесчелер. Мин позым алтынҷы хати араласчам. Мағаа килісче мында апарарға мобильный группаның устағҷызы полып, кізілер сығдыратчалар ӧң пасха сурығларнаң. Хайзылары сурчалар, хайда оларға ӱн пирерге, хайзылары сурчалар, нинҷе часха читіре оларға ӱн пирерге табығ комиссияда. Хайзылары тіпчелер, а минің мында регистрация, ӧӧні регистрация чоғыл, аның ӱчӱн ол справка хоостыра мин килісче бе мағаа пирерге ӱн, аның ӱчӱн андағ сурығларға хаҷан сығдыратчалар, піс аны прай телефон хоостыра, ізік тіпчелер, линия хоостыра піс оларға нандырчабыс. Мынаң пасха, Халыхтар пірігістерінің кінінде кӱнде тӧрт хати кӧні эфир апарылча. Анзы прай регионнарда пар. Че пістің республикада ікі хазна тілі пар полчатханда, кӧні эфирні ідӧк хакас тілінең иртір турарға сағыс тӧреен. Аны апарған РТС-ның хабарҷызы, хакас кӧзідіглерінің устағҷызы Юрий Челтыгмашев. Ол 15 минут аразына ӱс кізінең чоох алызарға маңнанған. Иң пастағы аалҷы полған Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министрі Лев Сафьянов. Ол Хакас чиріндегі аймах чон ынағлазып, пір чӧпнең чуртапчатханын чарытхан. Аның соонда Ағбандағы ӱгретчілер узын тилітчең институттың хакас тілінең айғасчатхан методизі Надежда Мамышева чоох алған. Ағаа хоза пӱӱл пу учреждение тӧстелгеннең 80 чыл толча. Институттың, ниме, пайрамнығ чылы, 80 чыл толча, анаң андар поғдархап, мин аны чоохтап пирдім дее мында. Но хакас тілі ӱгретчілерінеңер, олардың чидіглерінеңер, чидіглер пар, чидіглер пар. Олар алнынзар хайди даа хаалапчалар, методика алғыпча, пайыпча. И пістің пар алынҷа ӱгретчілер, хайзылар утчалар федеральный синде. Вот Юрий Васильевич Бергеяков, кӱн, ниме, паза Надежда Николаевна Сагалакова. Хакасиядағы Халыхтар пірігістерінің кіні табығлар тузында ӱс кӱн изере хараа кӱнӧрте тоғынған. Республика чуртағҷыларының хай пірсі сурығларына кӧні нандырығлар пирілген. Антонина Томачакова, Руслан Шалгынов, хабарларға.